Qáne, kúldir ózgeshe, biz talantlı balalar, bizlerdiki keleshek. Assalawma áleykum, apa. Wa áleykum assalam. Qalbiyke, qalaysań endi? Shúkir, shúkir, shúkir. Balalarıń saw ma? Qalay, táńir quwatlı barsız ba? Ay, shúkir. Mına kiyimińiz degen мощный bolıp jarasıp turıptı ǵoy, qay jerden aldıńız? Oy-boy. Aw, keshegide ana kishkene aqlıǵım sport jarısına qatnasıp, sonnan birinshi orındı aldı. Sonnan utqan aqshasına usını alıp berdi. Qutlı bolsın, dım. Aw, onnan keyin ózim uyıqlaytuǵın karovattı alıp berdi. Jaqsı eken, jaqsı eken. Ay, balam-ay, jıynastırsań mına kompyuter oyınıńdı. Boldı, sen de jurtlardıń balaları qusap, erteńnen baslap sportqa qatnasasań. Áy, kempir, aqlıǵımız ózi shóptey bolsa, qaysı sportqa bermekshiseń? Aw, minekey, futbolshı bolsın. Ana eki bala ǵo keshe úylerine eki mashın sawǵa etti. Erteńnen baslap futbolǵa qatnasasań. Futbolshı bolasań. Futbolshı? Yaqshı. Baybu, balam-aw, ayaǵıńa ne qıldı? Jańa futbolda ayaǵım qayırıp aldım. Barmayman endi futbolǵa. Haw, endi nege barasań? Bokske baradı. Házir boksshılar mashın minip, jay alıp atır. Onda boksqa bara ǵoy. Bokske? Yaqshı. Haw, balam-aw, kózińe ne boldı? Tayaq jedim. Barmayman endi boksqa. Endi qaysı sportqa barasań? Gúreske baradı. Toy-poyda qurǵa shıǵıp, bayraq alıp keledi, hesh bolmaǵanda. Gúreske bara ǵo, balam. Awa, balam, gúreske bara ǵo. Gúreske? Yaqshı. Haw, balam-aw, qolıńa ne boldı? Kórip turǵan joqsań ba? Qolı sınǵan ǵo. Endi qaysı sportqa barayın? Házir toqtap tur, balam. Balasınıń qaysı sportqa baratuǵının sorap alayın. Alo, Qalbiyke, sen be? Ayzada apa, siziń balańız qaysı sportqa qatnasatuǵın edi? Kibersport. Kibir deysiz be? Qoy, jáne balam kibirlenip keter. Haw, qayaqtıń kibiri, kibir emes. Qádimgi kompyuterde oynaytuǵın kibersport, kiber. Kompyuter oyını ma? He, boldı, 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 boldı. Salamat balam, kompyuterińdi oynay ber. Jaqsılap oyna, balam.